Tabuk BJP CPM yakarwi phainairokno Tipra Motha khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Sir Sujoy long live. Long live, long live. Sir Sujoy long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Hambai. Koto poribar, koto borok khe Tipra Motha join khlai. Chwng tini Tipra Motha party ni wngwi kaisa joining program khlaikha tini o Jenta Twisa o. O jaga chini total mot seven family ni 31 voters. Nini Purbo Manikya Dewan, Bipin Bihari Para, aroni 20 voters, tei Jenta Twisa ni six voters, gabo joto miliwi chini Hiranya Debbarma ni family bo five voters, total miliwi chini seven families ni 31, 31 voters. Miliwi chwng chini o Bubagrani thansa ni mari o Tiprasa no tebo thansa no kwrak khlainani bagwi chini je manthai rok, chini je odhikar rok no tubunani bagwi Delhi o, kendro o message rohornani bagwi, o phan no kwrak khainani bagwi tini borno chwng khabai khubai khe lamsogo. O lamsokmung panda o tini tongo chini o jaga chini Korbuk block ni TMP ni president chini Mama Hironmoy Tripura, tei YTF ni president tongo chini boromgwnang chini takhuk Tapon Debbarma, tei omo hai khe joto leaders chini o jaga ni chini Mama Sondaram Debbarma tei Mama Bijoy jotono miligwi tini o jaga chwng borokno khabai khubai khe lamsok laikha. BJP tongmani saka, tamni bagwi BJP no yakarwi phai, borokni bo sorkar tongmani ba? O, thik ase, borokno ang BJP no yakai phaimani khe ani kuno dukho bo kwrwi si, tama hai khe ang tei siphuru bo sao, chini hani bubagra bachaui chwngno rutuwi tongphaiwi chwng tini boni loge tongmani ya bangwi ang jotono no chini oro Isra Twisa, Jenta Twisani borokno twiwi ang ani orono jotono no sakhlai tini chini omo MLA no bo nahui. Ang oroni o party podata oro yakai phaisinai, oro ang tei tongliya hi tini somai tangwi yakakha. BJP o age bo post o tong? BJP o ang khe booth president no tongmani. Bwswk number voter ni? 16, 17, 18, aphuru ba chwng ang tongphuru ba 18 o tongo ta. Nini loge o bwswk voter rok twi phaikha na? BJP o de? BJP ni Tipra Motha bwswk voter twi phaikha? Tabuk phaimani ontoto khe tabuk bo samani 31 voter bo ani loge o phaikha. Tini ani nokhla o no chwng party potatar laikha ta. যারা এখনো বর্তমানে বিজেপিতে আছে, তাদেরকে আপনি তিপ্রা মথাতে আসার জন্য কি উদ্দেশ্য দিবেন? তাও জানি না, এটা তো আপনারা পার্টি যেটা করে তাই হইব, আমি কিতা দিব? আমি তো আর কিচ্ছু চাইতেছে না, আমি শুধু চাই মহারাজারে। Jara BJP khai tongnai rok, tabuk nwng bono tam hwnwi batta rwnai? BJP jodio phaising phaikhe, borokni samung tabuk khai tongnai rokno, tongnai rokno ang kobogani muchungmani hwnkhe hai. Oro tongwi to sudu sarthogoto si wngo, kono raijo labni kwrwi, kono santi kwrwi, kono bui nawi chawi tongo. Omoni bagwi ang jara BJP o tongnai rokno baino ang hai kheno phaiwi chini rajani thani o phaibai jadi kobokni muchungo. Omono ani kok. Thansa o tongphai bai di. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe no Janeswar Jamatia, Hoda Upodesta.